mer die goeit toch gein geld in? Jao, waat zou die d'r dan in mótte goeie? Kneup. Kneup? Jao, kneup. Jao, wo haolt die die dan zo gauw vandaan? Trèk die zich dat van de bloes aaf of get? Jao, dat weit ich ouch neet. Dat kin ich neet zeen. Weit ich ouch neet wie dat zit. Jao, wedder. Ich gaon ummer collectere veur de erm luuj die neet genóg geld höbbe. Nemes deit ooit tevergeefs ein beroep op mich. Goh, nou, dan zulle die uch toch waal dankbaar zeen, hè? Wie? Jao, die erm luuj. Nou, dat vèlt taenge, huur. Wedder, es ich waal ins bie die langs gaon, hè, en ich gaon ze mien aw kleier bringe, hè, dan wille ze die gaar neet. Nae? Nae. Jao, mesjien höbbe die waal gans get angers nudig. Jao, wedder. En es ich dan weer veur de televisie zit, hè. Jao, ich kiek neet dèks. Nae. Bienao noeit. Mer jao, wen ich dan kiek, hè, dan, en ich zeen die erm luuj. Och, dan brèk mien hart. En dan dink ich van, ich mót toch mer weer gaon. Wo naotoe? Jao, collectere nao de luuj in 't dörp. Oh. Die mótte gaeve, gaeve, gaeve. Goh. Mer sjoen is dat hie in miene tuin. Jao, vinj ich 't toch neet erg, jao. 't Is eigelik toch waal fijn dat 't zo'n luuj geef, hè? Jao, jao, tuurlik. Nemes deit ooit tevergeefs ein beroep op mich. Jao. Dao waere sommige luuj hiel blie van. Jao. Jao, wèt geer. Wie kómp geer hie eigelik? Ich stóng iers bie de burgemeister. Jao. En dao höbbe ze mich weggesleip. En jao, in eine kier stóng ich, jao, stóng ich dao. Mer toen bön ich friete gaon haole bie häör en toen stóng ich weer hie. Dus. En mer wèt geer, die erm kranke luuj. Nog zo gaer wilt helpe. Vinj geer 't vas neet erg wen ich hie blief, hè? Jao, mer ich... Jao? Jao. Zo'n erm krank mins es ich. Jao, mer dat geit toch neet bie mich in de tuin? Waat mótte de bure dao waal neet van dinke? Geer kint hie ech neet blieve, huur. Jao, mer wo mót ich dan naotoe? Wèt geer waat? Hie höb geer 2 euro. Kint geer ein tuutje friet gaon haole. Jao. Achter bie... Huub, dao kóm ich net vandaan, hè. Boete dat al lang toe. Ich vinj 't good. Laot mich mer fijn hie zitte. Jao, mer... Ich vinj 't ein fijn plaats. Jao, mer geer kint hie ech neet blieve. 't Is väöls te kaod. 't Geit vannach nog snieje. Dat kin ich uch toch neet aandoon. Och, mer dan höb ich uch toch gans verkeerd begrepe. Dan maag ich dus bie uch blieve logere. Ech? Nae, mien hoes is väöl te klein. Nae, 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 dat geit ech neet, huur. Wèt geer waat geer doot? Waat? Gaot nao de Doef. Jao, nao de Doef. Jao, liek de buurvrouw waal. Nao de Doef. Nou, wèt geer, dan bel ich get vrunj op. En die kómme dan waal eder kier effe nao uch kieke. Op de Doef nao mich kieke? Jao. Ich vinj 't good. Laot mich mer fijn hie staon. Ich verzeer mich de drekskiebel get. En ich vrees waal hielemaol in mien eentje door 't hoof kinne te kómme kieke. Mörge kint geer kómme kieke. Jao, mer loester noe. Die zielige kal, dao koup ich niks veur. Ich bel de pliesie. Die haole dich waal bie mich oet de tuin. De pliesie, zo erg is 't toch ouch weer neet, huur. Jao, mer loester, geer kint hie ech neet blieve. Dat mót ich noe toch. Probleme? Och, waat bön ich blie dat geer d'r zeet, mevrouw. Och. Ah, buurvrouw. Ich zag vanmörge nog taenge miene man: ich bön toch zo blie dat v'r zo'n gooj bure höbbe, hè? Jao, zaet miene man ouch ummer. Dae zaet taenge mich: die bure van ós, ein lot oet de